Beim ältesten Tennis-Turnier der Welt dürfen seit 1884 auch Frauen mitspielen. In der langen Historie konnten sich bisher zwei deutsche Athletinnen in die Siegerliste eintragen, Finalsieg gegen Hilde Krawinkel 6-2, 7-5, Finalsiege 2011 gegen Maria Scherepova 6-3, 6-4, 2014 gegen Eugenie Buschall 6-3, 6-0, Finalsiege 1963 gegen Billy Jean Joaquin 6-3, 6-4, 1965 gegen Maria Bueno 6-4. 7-5, 1970 gegen Billy Jean Joaquin 14-12, 11-9, Finalsiege 1974 gegen Olga Morozova 6-0, 6-4, 1976 gegen Evon Goulagon Colli 6-3, 4-6, 8-6, 1981 gegen Hanna Manelikova 6-2, 6-2, Finalsiege 1959 gegen Darlene Hart 6-4, 6-3, 1960 gegen Sandra Reynolds Preis 8-6, 6-0, 1964 gegen Margaret Smith Cott 6-4, 7-9, 6-3, Finalsiege 1948 gegen Doris Hart 6-3, 8-6, 1949 gegen Margaret Osborne Dupont 10-8, 1-6, 10-8, 1950 gegen Margaret Osborne Dupont 6-1, 3-6, 6-1, 1955 gegen Beverly Flights 7-5, 8-6, Finalsiege 2000 gegen Lindsay Davenport 6-3, 7-6, 2001 gegen Justine Hene 6-1, 3-6, 6-0, 2005 gegen Lindsay Davenport 4-6, 7-6, 9-7, 2007 gegen Marion Bartoli 6-4, 6-1, 2008 gegen Serena Williams 7-5, 6-4, Finalsiege 1895 gegen Helen Jackson 7-5, 8-6, 1896 gegen Alice Pickering 6-2, 6-3, 1898 gegen Louisa Martin 6-4, 6-4, 1901 gegen Blashe Bingeli Hilliard 6-2, 6-2, 1908 gegen Agnes Morton 6-4, 6-4, Finalsiege gegen Blashe Bingeli Hilliard 6-2, 6-0, 6-3, 6-3, 6-3, 6-2, 6-1, 6-1, 6-1, 6-8, 6-1, 6-4, Finalsiege 1966 gegen Maria Bueno 6-3, 3-6, 6-1, 1967 gegen Anne Hayden Jones 6-3, 6-4, 1968 gegen Judi Tegard Deuten 9-7, 7-5, 1972 gegen Evon Goulagong Colli 6-3, 6-3, 1973 gegen Chris Evert 6-0, 7-5, 1975 gegen Evon Goulagong Colli 6-0, 6-1, Finalsiege 1919 und 1920 gegen Dorothea Lombard Chambers 10-8, 4, 6, 9, 7, 6-3, 6-0, 1921 gegen Elisabeth Rhein 6-2, 6-0, 1922 gegen Mola Bjurstedt Mallory 6-2, 6-0, 1923 gegen Kitty M. C. Kane 6-2, 6-2, 1925 gegen Joan Frey 6-2, 6-0, Finalsieger 1886 gegen Maud Watson 6-3, 6-3, 1889 gegen Lena Reis 4-6, 8-6, 6-4, 1894 gegen Edith Austin 6-1, 6-1, 1897, 1899, 1.900 gegen Charlotte Cooper Sterry 5-7, 7-5, 6-2, 6-2, 6-3, 4-6, 6-4, 6-4, Finalsiege 2002, 2003, 2009 gegen Venus Williams 7-6, 6-3, 4-6, 6-4, 6-2, 7-6, 6-2, 2010 gegen Vera Sawariova 6-3, 6-2, 2012 gegen Agnieszka Radwanska 6-1, 5-7, 6-2, 2015 gegen Gabine Mugurose 6-4, 6-4, 2016 gegen Angelique Kerber 7-5, 6-3, Finalsieger 1988, 1989 gegen Martina Navratilova 5-7, 6-2, 6-1, 6-2, 6-2, 6-7, 6-1, 1991 gegen Gabriela Sabatini 6-4, 3-6, 8-6, 1992 gegen Monika Seeles 6-2, 6-1, 1993 gegen Jana Nowotna 7-6, 1-6, 6-4, 1995, 1996 gegen Aruant Xa Sanchez Vicario 4-6, 6-1, 7-5, 6-3, 7-5, Finalsiege 1903 gegen Ethel Thompson 4-6, 6-4, 6-2, 1904 gegen Charlotte Cooper Sterry 6-0, 6-3, 1906 gegen May Sutton 6-3, 9-7, 1907, 1910, 1911 gegen Dora Boothby 6-2, 6-2, 6-0, 6-0, 1913 gegen Winifred MC Naya 6-0, 6-4, 1914 gegen Ethel Lacombe 7-5, 6-4, Finalsieger 1927, 1928 gegen Lili Alvarez 6-2, 6-4, 6-2, 6-3, 1929, 1932, 1935, 1938 gegen Helen Hole Jacobs 6-1, 6-2, 6-3, 6-1, 6-3, 6-1, 6-3, 3-6, 7-5, 6-4, 1934, 6-0, 1930 gegen Elisabeth Rhein 6-2, 6-2, 1933 gegen Dorothy Round 6-4, 6-8, 6-3, Finalsiege 1978, 1978, 1979, 1982, 1984, 1985 gegen Chris Ewert 2-6, 6-4, 7-5, 6-4, 6-4, 6-1, 3-6, 6-2, 7-6, 6-2, 1983 gegen Andrea Jäger 6-0, 6-3, 1986 gegen Hannah Mandelikova 7-6, 6-3, 1987 gegen Steffi Graf 7-5, 6-3, 1990 gegen Sina Garrison 6-4, 6-1, 6-0, mat частьhd Okef 7-5, 30 gegen 발생робivering, 6-0, mat часть edgenaisen, 6-0, mat. 6-0, mat. 7-0, mat. 7-0, mat. Vielen Dank.